Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no peb cov niam tub tuaj de taub twg coj mus hau noj. Tag kis no es peb npaj kom ntxov tuaj no ces twb tuaj txog pem teb ces twb lig lig na. Peb cov niam tub tuaj de taub twg coj mus khaws cia tau noj lub caij ntuj qhua no. Lub caij ntuj qhua no, lub caij ntuj qhua no ces tim peb nyob no ces peb nyob tim Thaib ces tshav ntuj kub kub na, ua ntuj so ces ua ntuj so tshav ntuj kub kub li ces peb tuaj xawb de cov me taub twg no coj mus khaws cia, nim no tau coj mus hau noj na. No peb de cov taub twg coj los khaws cia ces no de los tau ib pawg no ces mam li muab lub pob tawb coj los nog ev na. Ib pob tawb no hnyav hnyav li os, hnyav hnyav kawg nkaus li na. Ib pob tawb no mas yuav tsum yog ib tug nqa rau ib tug ev mas thiaj li na. Yog tias hnyav hnyav ces yus ib leeg ev ces lub niag taub nws dov dov yom, ib pliag ces nws cia li sawv tsees ces lub niag taub nws cia li poob los yog dov thiab na. Ces yuav tsum yog ib tug tsaws rau ib tug ev na. Taub loj thiab mas taub loj thiab muaj lub loj lub me thiab. Es peb tuaj de taub twg ntawm daim teb, teb roob no. Daim teb roob no yog teb Pam Maib na, teb Pam Maib no. Pam Maib hais kom peb tuaj luaj teb hav zoov nuj txeeg ces hav xyoob hav ntoo laus xwb ces peb tuaj muab luaj tau ces no Pam Maib yog nom tswv lawv tej, nim no tej teb ces no lawv tso cai rau peb tuaj luaj ua li plaub xyoos xwb ces peb muab tso tseg rau Pam Maib thiab rau cov nom tswv lawv sawv daws na. Es no cov teb pob kws no ces peb tuaj cog ces cog pob kws ces pob kws ces peb twb sau tas lawm os, twb sau tas mus tsev, twb coj pais muag na. Es tshuav cov taub es peb tsis tau tuaj de no, lub no yog lub ob hlis ntuj ces peb tuaj sau taub es ev taub mus de, tuaj de taub es tuaj sau cov niag taub no mus khaws cia os. Es lub caij ntuj qhua ces tshav ntuj ces tsis muaj dab tsi noj ces nqa coj mus khaws cia es no tau hau taub tsuag noj na. Es cov teb no ces yog teb Pam Maib os, daim teb roob no ces yog nom tswv cov teb ces peb cog pob kws thiab lawv nqa lawv cov ntoo meb xam tuaj rau peb cog na ces no ho tu lawv li teb thiab tu lawv cov ntoo thiab ces peb ho cog me ntsis pob kws thiab cog me ntsis taub na. Ib leeg ev ib kawm taub, ib leeg ev ib lub kawm taub los mus os. Hnyav hnyav kawg li os, hnyav hnyav thiab tshav ntuj kub kub li na. Es tau ob xyoos no ces ntuj quav qhuav li ces no cog taub los tsis zoo, cog me pob kws los tsis zoo, tsis muaj pob, ho cog taub los tsis tshua zoo li thiab. Es twb cog no ntau kawg thiab tiam sis nws tsis txi ces nws txi tsawg tsawg no thiab ib co ces tshav tshav ntuj ces tuag tag na. Es no hais rau txhua leej txhua tus cov phooj ywg viv ncaus, cov niam cov txiv tag nrho nej sawv daws, es yog tias nej leej twg no kuj ho xis taub twg thiab no ces no kuv de tau ib co los cia nram tsev na, es coj los npaj cia rau noj lub ib hlis ob hlis no mus rau puag tom lub tsib hlis na. Es khaws cov taub no coj los cia noj lub caij ntuj qhua, lub caij ntuj qhua ces no tsis muaj dab tsi noj es de mus khaws cia tau hau taub tsuag los tau muab txhoov hau saw me ntsis pob txha npua los saw me ntsis nqaij qaib noj na, mas qab qab kua taub, qab qab kua nqaij kua zaub kawg li na. Es no peb cov niam tub es de cov taub no coj los cia rau ntawm lub tsheb maum dev no ces peb los npaj muab ntim rau saum cov hnab no na. Es twb de tau ib co los cia.